إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، اتقوا الله تعالى واشكروه. Лераме бусалба нах, уггар хьалха такъва, АллахӀах кхера дезаш ду вай. АллахӀах кхера дагадаийта дезаш ду вай даиман. ШолгӀа, АллахӀан хастаме хила дезаш ду вай. Шукр, Далла хастам беш. АллахӀ Дала дукха дика белхаш бина вайна. Дукха хӀумаш дина Цо вайна. Гуш дина, ца гуш дина, дукха хӀумаш АллахӀ субхьанаху ва таӀала дика хӀумаш дина вайна. Цундела АллахӀ субхьанаху ва таӀала хӀинца дукха хан йоцуш, еза хан тӀеяйтара вайна. Хьаьж деш болу бутт, цу чохь нах дуккха Ӏибадаташкахь къахьийгара нах, Деле гечдайтийтар тӀехь, Деле гечдар дехар тӀехь, шайн къиношна дохко бовларехь, дика Ӏамалш сов бовларехь хаза нехан санна къахьийгара. И хан чекхйоллушехь, кхин дукха хан юккъе йолале, АллахӀ Дала бутт тӀебаийти вайна. Шен цӀе Мухьаррам аьлла цӀе йолуш болу бутт тӀебеа вайна. Мухьаррам бутт Дала Къуръан чохь билгалбина болчу 12 баттах цхьа бутт бу. Уггар хьалха Мухьаррам бутт тӀебеача, ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъида йолуш болчу бусалба нахана оцу баттах лаьцна дерг хаа деза. Оцу баттах лаьцна дерг шо дӀадахарца, керла шо доладаларца, и хӀуманаш вай юх-юха карла а дохуш, и хӀуманаш вай Ӏама ца дахь, оцу хӀуманаш тӀехь вай само ца яхь, вай цхьана наха хьийзадо. Оцу наха вайна цхьа а бух боцуш долу хӀуманаш хьакхуьйсуш, дӀакхуьйсуш, ва хӀара дан деза, ва хӀинца цӀе яьлла, хӀинца хӀара дан деза, хӀинца хӀара хилла, хӀинца важа дан деза бохуш, готта а чӀогӀа вай бале лоцу цара. Цундела вай бӀаьрса доцу нах санна дӀадоьлхуш доций хаа деза вайна. Вай цхьана китабций АллахӀ субхьанаху ва таӀала Жибрил малик юккъехь долуш охьадоссийна долу китабца, пайхамар суннатца дӀадоьлхуш ду, цу тӀехь къахьега гӀерташ ду вай. Цундела Мухьаррам бутт хӀун бутт бу? Уггар хьалха Дала Къуръан чохь: «إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا». АллахӀан гергахь 12 бутт бу шуна бохуш шар чохь. «في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض». Дала дуьне, стигалнаш кхоьллинчу дийнахь дуьйна. «منها أربعة حرم», боху Дала. Оцу 12 баттах биъ бутт хьарам бина бутт бу шуна. «وهذه الأربعة», оцу 12 баттах хьарам бина болуш болу биъ бутт бохург, Зулкъиъда бу и, Зулхьиджа бу, Мухьаррам бутт бу, биъолгӀаниг Раджаб бутт бу. «حرم الله القتال فيها من أجل تأمين الحجاج والمعتمرين في سفرهم الحج». АллахӀа оцу батта чохь тӀом бар, тӀом дӀакхайкхабар хьарам дина. АллахӀ Дала и беттанаш хьарам бара цхьа хьикмат ду. Цуьнан маьӀна ду Ӏелимнаха дуьйцуш. И хӀун ду аьлча, нах хьаьж дан боьлхуш, некъ эцна боьду беттанаш бу уьш. Оцу хен чохь нахана тешам хилийта, Нах шайна тешам боллуш, шайн некъаца баха, бахка царна атта хилийта, АллахӀ Дала хьарам бина аьлла, цӀе яьккхина болуш болу беттанаш бу уьш. Нах цӀа берза бутт бу хӀара, масала, хьаж динчул тӀаьхьа нах шай-шай хӀусамашка дӀаоьхуш болуш болу бутт бу иза, мухьаррам бутт. Мухьаррамал хьалхара бутт зулхьиджа бутт бу, хьаж деш болу бутт бу. Цундела АллахӀ субхьанаху ва таӀала цуьнан хьикмат, вай кхоьллина волчу, беттанаш кхоьллина волчу АллахӀана дика хаьа, ша хьарам хӀунда бина бутт, хьарам бина бутт цӀе хӀунда ю цуьнан. Цундела цунах уггар хьалха вайна хаа дезаш дерг а Дала хьарам бина болу бутт бу иза. Шена чохь тӀом бан, шена чохь муьлхха а Дела реза воцуш долу хӀума цу чохь дичи, кхераме лорур ду. Цул тӀаьхьа, леме бусулба нах, إن هذا الشهر له فضائل. ХӀокху баттах хоттаделла цхьацца еза Ӏамалш ю, вайна хаа езаш. Уьш вайна ца хаахь, суннатехь ерш хӀун ю, оцу баттах лаьцна вай ма-аллара, бидӀат тӀехь жигара бевллачу наха вай хьийзор ду. Уггар хьалха вайна хӀокху баттах хаа лууш дерг, хӀокху батта чохь марха кхабар деза хилар хаа деза вайна. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم». Мархин бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа уггаре деза марханаш мухьаррам батта чохь кхаьбна долу марханаш ду шуна аьлла Пайхамара шен хьадисехь. Цундела, فيستحب الإكثار فيه من الصيام, хӀокху батта чохь бусулбачу наха марха кхабар сов доккху. Вуьшта аьлча, оршот де, еарин де дӀа ца догӀуьйту марха ца кхобуш. Иштта бетта юккъе, бутт юккъе бахча, 13-гӀа де, 14-гӀа, 15-гӀа де ца дуьту. Готтар а чӀогӀа марха кхабарехь ницкъ болуш волчо дедда юкъа кхобе а марха кхобу. Кхин а чӀогӀа ницкъ болчо дукхах долу денош хӀокху мухьаррам бетта марханаш кхобу цо. Цул тӀаьхьа хӀокху мухьаррам баттах вайна суннатехь хаа дезаш дерг хӀун ду? وهو الشهر الذي اختاره الصحابة في عهد عمر رضي الله عنه ليكون أول سنة الهجرية. ХӀиджри догӀуш долу шо, цуьнан юьххьехь хьалхарийн бутт хилийтар тӀехь, сацам а хилла Ӏумар волчу заман чохь шара хьалхара бутт бу аьлла, шо долалуш хьалхара бутт бийр бу вай хӀара аьлла, церан барт хилла сецна, шо долалуш бусулбанех календарций, шо долалуш хьалхара бутт бу иза. ومن أعظم فضائله, уггаре чӀогӀа оцу мухьаррам баттах хоттаделла долуш долу уггаре дезниг хӀун ду вайна хаа дезаш дерг? أن فيه يوم عاشوراء. Ӏашура олуш долу де ду хӀокху батта чохь. عاشوراء الذي أخبر فيه النبي صلى الله عليه وسلم أن صيامه يكفر السنة الماضية. Пайхамара шен хьокъехь дийцина ду, Ӏашура де, цу дийнахь марха кхаьбначунна хуьлуш йолу ял йийцина цо. ДӀадахана долу шеран къиношна гечдийр ду АллахӀ Дала и марха кхаьбча аьлла. وقد صامه موسى عليه السلام. Муса-пайхамар кхаьбна цу дийнахь марха. شكرا لله, شكرا لله, АллахӀана хастам беш дина цо иза. لما أغرق الله فرعون وقومه فصامه شكرا لله. ФирӀавн, Делан мостагӀа, шен эскарца Мусан тӀаьхьаваьллачу хенахь, Мусан тӀаьхьахӀиттина болуш болу иман диллинчу нахана, уьш буьтур ма бац ша, уьш хӀаллакбийр ма бу ша аьлла тӀаьхьаваьлча, АллахӀ Дала цецдаийтина цунна. ХӀорда чохь, хӀорда чу а вахийтина, АллахӀ Дала хӀаллаквина дӀаваьккхина ФирӀавн, ФирӀавн тӀаьхьа мел хӀоьттинарг. Цул тӀаьхьа Муса хӀокху Мухьаррам батта чохь хилла иза. 10-чу дийнахь хилла и. Ӏашура боху, Ӏаьрбийн маттахь 10-гӀа де боху ду. Цундела Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккара Мадинат хӀиджрат дина дӀавахча, Мадинатахь жуьгтий хилла бехаш. Оцу жуьгташа марха кхобуш карийна цунна. Пайхамара хаттар дина цаьрга: «Аша хӀунда кхобу тахана марха?» – аьлла. Цара: «Муса, Ӏалайхиссалам, хьалхаваьккхина де ду хӀара, хӀокху дийнахь чохь марха кхабар дезаш ду шаьш», – аьлла цара. ТӀаккха Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: «نحن أحق بموسى منكم», – аьлла цаьрга. Оцу Мусал а чӀогӀа хьакъ ду тхо тӀаккха, шул а. Иза тхуна Муса дукха веза шул а. Шуна чул а тӀаккха оха а кхобур ду и марха аьлла, فصامه صلى الله عليه وآله وسلم, пайхамар и марха кхаьбна. وأمر بصيامه فصار صيامه سنة مؤكدة. Цо омра дина асхьабашка и марха кхаба аьлла. Тахана вай чоьташца дуьсуш, 30-гӀа сентябрь хуьлу иза. Таханлера вай шарца дуьсуш, 30-гӀа сентябрь, 30-гӀа де Ӏашура хуьлу. Оцу дийнахь марха кхаьбча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза дӀадахана шаран къиношна АллахӀа гечдийр ду аьлла, шен хьадисехь бух болуш, сецна а долуш дерг и ду. Юха цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай массо а хӀумангахь жуьгташца, эрмалошца цхьаьна догӀуш ца хилар дезна элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. И бохург хӀун ду? أراد منا أن نخالف اليهود، فأمر بصوم يوم قبله، وهو اليوم التاسع. ТӀаккха пайхамарна оцу жуьгтех, эрмалойх вай тера хила ца лиъна, ваьш деш долчу Ӏибадаташкахь, ваьш леларций, массо а некъаций вай царна нисса, бӀостане царна дуьхьал хилар лиъна элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела пайхамара тӀедогӀучу шарахь ша кхобуш хилча, цул хьалхара де кхобур дара аьлла. Омра дина цо тӀаккха. ИссалгӀа де кхаба, итталгӀа де ший цхьаьна кхаба аьлла цо. ХӀунда аьлча цара де цхьа де кхабийр дуьту, тӀаккха бусалбачу наха иссалгӀа, итталгӀа кхобу, церах тера ца волу аьлла. Оцу тӀе а доьгӀна, тахана 29-гӀа сентябрь, 30-гӀа сентябрь, и ши де марха кхабар вайн ма-хаъара сийлахь ду, хӀокху баттах лаьцна дозаллех уггаре дезниг и ду, шолгӀа даьккхича, шолгӀа дезниг марханаш хӀокху батта чохь совдахар ду. فسنة الأنبياء وأتباعهم أنهم يشكرون الله على الانتصارات. Оцу дийнахь чохь марха кхабар, цул хьалхарчу дийнахь чохь марха кхабар пайхамарш, АллахӀ шен салават-салам маршалла хуьлуьйту аьлла царах. Церан некъ хӀунда бу аьлча, Дала шайна бина болуш болу аьттонна тӀехь шайна толам белча, АллахӀана шукур дарехь совбовлуш хилла пайхамарш. Тахана вай хьал санна хьал ца хилла церниг. АллахӀана муьтӀахь хиларца совбуьйлуш хилла уьш. А вай хьал муха ду аьлча, Дала толам белла болуш долу де цхьацца даздарш бохуш долу хӀуманашца дӀахьо, иза нийса дац. Нийса дерг а, гӀолехь дерг а толам, пайхамаршна, пайхамарна толам белла долуш долу де, ФирӀавн Дала хӀаллаквина долуш долу де, цу дийнахь пайхамарша лелийнарг марха кхабар ду, Далла хастам беш, Далла шукур деш. فلا ينبغي للمسلم أن يفرط فيه. أما من يتخذ يوم عاشوراء يوم حزن ويوم بكاء. Тахана и Ӏашура дийнан хьокъехь нах кхаа декъе бу. Цхьаберш цу дийнахь той хӀоттош берш бу, цхьаберш цу дийнахь белха а боьлхуш, цу дийнахь Хьусайн вийна де ду и, Хьасан вийна де ду и бохуш, шиӀа тоба, Дала юьхьӀаьржа хӀиттабойла уьш, цара цу дийнахь деш дерг а инзаре доккха кхераме хӀума ду. Шаьш шайн дегӀамех лета уьш, шаьш шайн дегӀамех цӀераш Ӏенадо цара. Иза и бидӀат а, хаза нехан санна, телхина долуш долу хӀума, Ӏовдалчу наха лелор доцуш долу хӀуманаш леладо цара цу дийнахь. Доцца аьлча, сингаттам бу шайна тӀебеанарг а олий цу дийнахь, верриге воьлхуш, верриге велха а везаш, гӀайгӀане вожа а везаш де хилла хӀутту и царна гергахь. А цхьаболчарна гергахь, хӀан, и толам баьккхина де ду, тахана иза дийнахь, иза вай берашна довза деза, вай шун хӀотто деза, иштта вай хӀара дазда а деза аьлла, агӀо беш берш бу. А бусалба нах суннат тӀехь чекхбовлуш болу нах оцу юккъехь бу, даиман юкъ хьалоцуш бу. ГӀайгӀане а эгга, шаьш шайх хӀума еттачех бац суннат тӀехь берш. И хазахетта хьерабойла, даздеш берш бац. Цу дийнахь Далла хастам беш, Далла шукур деш, марха а кхобе, АллахӀана хьасталуш бу муъмин нах. Цундела, والمسنون في هذا اليوم هو سنة الأنبياء. Цу дийнахь вайна хаа дезарг, и Мухьаррам бутт тӀебеача вайна хаа дезарг, пайхамар лелийнарг ду. أن يصام, марха кхабар ду. Цу дийнахь я хӀара оккхул оццул ламазаш дан деза шуна, 12 ракаӀат ламаз дан деза шуна, я 100 ракаӀат ламаз дан деза шуна бохуш деана хӀума а дац. Я оцу буьйсанна, цул хьалхарчу буьйсанна вижина вижа а ца веза, са хиллалц сема Ӏан веза бохуш деана хӀума а дац, цхьана наха вай хьийзадах тера. Я оцу дийнахь совгӀаташ доькъуш ша цунах цхьа де иза деза де а дина, лела деза аьлла, той хӀотто деза аьлла деана хӀума а дац. Цундела, فالواجب على المسلمين, массо а бусалба стеган декхар хӀун ду? Муьлхха вопрос кхолладелча, اتباع السنة, суннат тӀехь вазар ду, وترك البدعة. Юкъадеана долу хӀуманаш наха шайн хьекъалш дуста а дустуш, шаьш шайгара лелош долу хӀуманаш Ӏаддита дезаш ду. هو المطلوب, и ду вайгара лууш дерг, пайхамар лиънарг и ду вайгара. والبدعة لا تقابل بما هو شر منها ببدع أخرى، إنما تقابل بتركها وإحياء السنة. БидӀато деш берг боккха бохам бу. БидӀато, ахь цкъа бидӀат дичи, бухтий долуш долу хӀума дичи, цо кхиниг дойту хьоьга. Кхин цунна юххе кхиниг хӀоттадо ахь. Я суннатехь дерг де-де дӀа а доккхий, суннат гучура нахана юккъера дӀа а доккхий, бидӀат тӀехь чӀагӀло. Цундела, اتقوا الله تعالى, АллахӀ Делах кхера деза вай. Мухьаррам бутт тӀебеачи, цул хьалхара беана болуш болу Зулхьиджа бутт тӀебеачи, вайша суннатехь лело дезарг хӀун ду хаа деза вайна. Масал далор ду вай тахана цхьамма аят кхоьссина вайн WhatsApp чохь, догӀу Бадрангахь догӀу а даийтина Дала асхьабаш цу хьалхарчу дийнахь чӀогӀа холчу хӀиттина, дуьххьале гӀазот а хилла и тарихехь. Готтар чӀогӀа холчу хӀиттина, йовхо а хилла, мархий бутт а хилла, цу дийнахь лата безаш Ӏуьйранна, оцу буьйсанна тӀе догӀу а даийтина, АллахӀ Дала массо а шайтӀано хьоьхуш долу вониг, коьрта чу туьйсуш долу хӀума, мостагӀчух кхерар дӀа а даьккхина, царна хаза шело, йовхо дӀа а яьккхина, шело, гӀехь шийла а йолуш, шайна атта хилийта Дала догӀу даийтина, тӀаккха АллахӀа аятехь хьахийна: иштта шуна догӀу даийтина, шу паргӀатдаьккха, шу массо а вонах, зуламах лардина, цӀандина, бохуш долу аят тахана нах мича хӀуманна лелош ду. ДогӀа догӀучунна цу буха веда, делла и хи хьа а эцна, и аятах юха шайна бух лоьхуш, лоьцуш, оцу хицани калдалстох стаг хьалхаволуш ву, оцу хицани дарба хуьлуш ду массо а дарбан бохуш, шаьш шайгара выводаш еш, и хӀуманаш леладо. И хӀунда леладо цара? Вайн ма хаъара, бусалба нах гӀийла буй хаьа, шайн дин Ӏамор тӀехь, шайн дин тӀехь, къахьегар тӀехь, цундела хӀорамма шена хет-хетарг дуьйцуш дац ислам динехь. Ислам дин бух тӀера ду. Ислам дин цхьана наха вайга кхачийна ду. ХӀоранна бакъо йолуш хӀума дац иза, мохь бетта. Хууш волчо, довзуш волчо бен. Цундела, баракаллаху фикум, лераме бусалба нах, Мухьаррам бутт тӀебеача, вайна хаа дезарг хӀун ду тахана билгалди вай: أستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين من كل ذنب. АллахӀ Деле доьху ас, баккъала АллахӀа вай къиношна гечдойла. АллахӀ Дала шена къинхетам бойла вайх. فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على فضله وإحسانه، وأشكره على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وأعوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله واعلموا أنها لا يقبل سنة أو نافلة حتى تؤدي الفريضة. Кхин хӀун ду вайна хаа дезаш? Суннат Ӏамал ю вай тахана йийцинарг. Перз Ӏамал яц. Мухьаррам бутт тӀебеачи, цу баттахь марха ца кхаббера аьлла стаг ца Ӏа, жоьпе озор волуш вац къематдийнахь. ИтталгӀачу дийнахь марха ца кхаьбчи, жоьпе озор волуш вац. Цундела бусалба нахана уггар хьалха хаа дезаш дерг хӀун ду? АллахӀа шена тӀедиллина долуш долу фард. И кхочушдан хьажа везаш ву бусалба стаг. суннат тӀе валале хьалха. Тахана боккха сингаттам бу, хийла нах хаало, рузбанца бала а боцуш, хийла нах хаало, ламаз кӀеззиг бала а болуш, Мухьаррам бутт тӀе ма беанехь, Ӏашура де ма ду тахана, Ӏашура де ду тахана, марха кхаба дезаш ду, дӀадахана шарахь къиношна гечдеш ду, бохуш, хӀинца вай ма-дийццара, оцу хьолехь цунна чӀогӀа бала кхаьчна нах хаало вайна. Амма вайна массарна хаа дезарг хӀун ду? Суннат Ӏамалш тӀедовлале, вай кхочушъян езаш перз Ӏамалш ю. Тахана Ӏашура дийнахь бала болуш волчу стагана хаа деза, ша рузбане ван везий, оцу стагана хаа деза, ша бидӀат лело ца дезий, оцу стагана хаа деза, ша кабаир, даккхийчу къиношха ша ларвала везий. И ду коьртаниг, цкъа хьалха фарзаш кхочушдар. Мархий бутт тӀебеача ша марха кхаба дезий хаа деза цунна. Иштта Дала хьарам динчух ша ларвала везий хаа деза цунна. Цундела АллахӀ Дала суннат Ӏамал къобалъеш яц, цкъа уггар хьалха перз Ӏамал вай йича бен. «فاحرصوا على أداء الفرائض». Цундела вай хӀоранна декхар ду шуна, цкъа хьалха перз Ӏамалш кхочушъяр. Ламаз шен-шен хенахь дар, боккха сингаттам бу тахана. Мархий бутт тӀебеача, марха ца кхобуш нах хаало вайна. Вай ма-аллара, Ӏашура де тӀедеачи, готтар чӀогӀа бала кхачи, марханна молла хилий дӀахӀутту цхьаъ. Боккха сингаттам бу и. Цундела уггар хьалха вай кхетамехь перз Ӏамал ю стаг кхочушъян езаш. Фард Ӏамал. Фард Ӏамал чекхъяьллачул тӀаьхьа бен яц суннат Ӏамал. Цундела لأن الفرائض, перз Ӏамалш вай ян езаш йолу Ӏамалш шина кепара ю. Перз Ӏамалш ю, суннат Ӏамалш ю. Тахана Мухьаррам баттах лаьцна вай мел дийцина долу хӀума суннат Ӏамал ю. Перз Ӏамал АллахӀ Дала тӀейиллина йолуш йолу хьуна дийнахь, буьйсанна, батта чохь, шар чохь тӀейиллина йолуш йолу, шен далил долуш, шен бух болуш, ца йича хьо кхана догӀун долчу къематдийнахь Далла хьалха юьхьӀаьржа хӀуттур волуш йолуш йолу Ӏамал ю. Иза хӀун ю хаа дезаш ду вайна хӀоранна. Иза дукха чӀогӀа къегина вай дешна вайна юьйцуш ю. Цундела и Ӏамалш йиц ца еза вай. Оцу Ӏамалш тӀехь кӀадо ян ца еза вай. لأن الفرائض أحب إلى الله. Перз Ӏамалш ю уггар хьалха Далла дукха езаш ерш. Вай перз Ӏамалш Ӏадда а юьтуш, вай суннат Ӏамалш тӀехь а дойлча, и муха хуьлу тӀаккха? Цундела уггар хьалха перз Ӏамалш من النوافل, суннат Ӏамалел хьалха яха езаш ю вай. قال الله جل وعلا في الحديث القدسي. Хьадис къудси бохуш хьадис вайна массарна дуьйцуш хезна. АллахӀ Дала шен дашехь аьлла аьлла пайхамар далийна: «ما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه». Шен лай аьлла цо, АллахӀ Дала, шен лай, вай АллахӀ лайш ду. Вай дерриге а цхьабосса АллахӀ Делан лайш ду вай. АллахӀ шен лайш юккъехь цхьа а шена герга вогӀур вац. Герга бохург хӀун ду? АллахӀе гергара стаг овлияъ олу вай, вали олу вай, вали. Овлияъ олу вай, вали олу вай, олий? АллахӀе гергара стаг бохург ду иза. АллахӀна герга вахар ду иза стаг, Делаца йолу юкъаметтиг стаг нисъяр ду иза. Цундела шеца йолу юкъаметтиг нисйийр яц шуна стаг боху Дала оцу хьадисехь. Шена герга а вогӀур вац шуна, я шен овлияъ, шен гергара овлияъ хир вац шуна цунах, ша тӀедиллина долу хӀума, «مما افترضت عليه», ас перз дина тӀедиллина долу хӀума цо кхочушдичи бен. То есть, вуьшта аьлчи, АллахӀ Дала тӀедиллина долуш долу перз дуй, и Ӏадда а дуьтуш суннат Ӏамалшций Далла герга гӀур ву моттахь бакъ дац и стаг. БидӀат Ӏамалшца муххале а гӀур вац. БидӀат Ӏамалшца кхин гена вер ву стаг АллахӀна, سبحانه وتعالى. Цундела: «ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه», боху тӀаккха оцу хьадисехь Дала. Хьадис къудсехь. ТӀаккха и перз Ӏамал шен кхочушъян шена тӀейиллина йолу, и шен лай шена герга вогӀуш къахьоьгу цо, суннат Ӏамалш тӀаккха тӀеволу иза. Перз Ӏамалш цкъа хьалха кхочушйой, суннат Ӏамалшкахь сов волу и тӀаккха. Суннат Ӏамалш и сов ваьлча тӀаккха хӀун хуьлу аьлчи, «حتى أحبه», тӀаккха суна дукха везаш сан дика лай хуьлу иза. Суна гергара Делан овлияъ хуьлу цунах тӀаккха, суннат Ӏамалшкахь сов ваьлча. ТӀаккха хӀун олу цунна? ТӀаккха цо дӀахьажош болу бӀаьрг, цо олуш долу дош, цо кховдош долу куьг, цо боккхуш болу ког АллахӀ терго еш, АллахӀе ларвеш, массо а вонах лелар, дахар хуьлу цунна хӀокху дуьнен тӀехь. Цундела доккха ниӀмат ду и тахана бусалба стаг Дала тӀедихкина йолуш йолу перз Ӏамалшкахь кӀадо ца яр, Дала тӀедихкина йолуш йолу перз Ӏамалш хӀун ю хьаьжна, уьш тергал яр. Юха цул тӀаьхьа уьш кхочушйинчул тӀаьхьа суннат Ӏамалшкахь стаг соввалар. فالنوافل مكملة للفرائض. Суннат Ӏамалш Дала билгалъяр бахьана, цуьнан маьӀни, цуьнан хьикмат, цуьнан мудрость хӀун ю аьлча, перз Ӏамалш юй, оцу перз Ӏамалш тӀехь вай хила долуш долу кхачам бацарш, уьш дузуш, уьш меттахӀиттош Ӏамалш ю и суннат Ӏамалш. Цундела, لتكون مكملة لها وزيادة خير المسلم. Нагахь санна хьан перз Ӏамалш юккъехь тӀетоха, кхочушдан хӀума а доцуш, юьззина я ма-еззара ахь перз Ӏамалш йинехь, кхин даржашкахь, диканашкахь хьо соввала. Цунна билгалйина ю тахана суннат Ӏамалш. Тахана, лераме бусалба нах, боккха сингаттам бу. Тахана суннат Ӏамалш-м юьйцур яц вай, суннат Ӏамалш яр. БидӀат Ӏамалшкахь шайтӀано адам жигара даьккхина гуш ду вайна. БидӀат Ӏамал бохург бийца бух боцуш йолу Ӏамал ю иза. Дала я пайхамара, я цуьнан асхьабаша, رضي الله عنهم, цара билгалйина йоцуш йолу Ӏамал ю иза. ТӀетовжа далил доцуш долу. Ӏеламнаха бидӀат лаьр йолу. Амма тахана вайна бух ца карийнера аьлла бидӀат хуьлуш яц Ӏамал. Ӏамал бидӀат маца хуьлуш ю? Ӏеламнаха бидӀат ю хӀара, хӀара Ӏамал бидӀат Ӏамал ю. Масалан, пайхамар дуьнен тӀе ваьлла де даздеш бу цхьаболу цхьа нах. И де-м дуьйцур дацара вай, и де даздина ӀатӀийчун боккха болх бара уьш. Муьлххачу хенахь вовшахкхетий, пайхамар дуьнен тӀе ваьлла де. Мавлидун-Наби олу-кх вай, масалан, Ӏамал ю иза. И Ӏамал вай хьалаьцча пайхамар дуьнен тӀе ваьлла долуш долу де, и даздарра суннатехь бух тӀера хӀума а дац. Ӏеламнаха хӀара Ӏамал бидӀат Ӏамал ю аьлла хилча, тӀаккха бидӀат Ӏамал хуьлу цунах. Амма цхьамма ван а вахана, ша шегара хӀара бидӀат Ӏамал ю бахарх, цунах бидӀат Ӏамал ца хуьлу. Цундела вай бохург хӀун ду тахана? Вай само ян езаш дерг хӀун ду? ВаллахӀи, перз Ӏамалш вай кхочушйича, юха цул тӀаьхьа суннат Ӏамалш вай кхочушйича, АллахӀан герга гӀуш ду аьлла пайхамар оцу хьадис къудсехь билгалдина вайна, вайн бидӀат Ӏамалшна хан хир йолуш ма яц. Вай я ма-еззара перз Ӏамалш яхь, вай я ма-еззара суннат Ӏамалш яхь. Цундела, أيها الناس، اتقوا الله تعالى واعلموا أنها لا يقبل سنة أو نافلة حتى تؤدي الفريضة، فاحرصوا على أداء الفرائض أولا، لأن الفرائض أحب إلى الله من النوافل. الواجب على المسلم, тӀаккха хӀора бусалба стеган декхар ду тахана. Таханлера вай хьехамехь, Мухьаррам бутт чохь ян езаш йолу суннат Ӏамал тӀе дӀаболабелла хьехам бу вай хьехам. Оцу хьехамехь йоккха само ю вайн. И хӀун само ю аьлча, الواجب على المسلم أن يحافظ على الفرائض. Перз Ӏамалш хӀун ю хьаьжна, перз Ӏамалш тӀехь, оцу тӀехь кӀадо ярх лардала деза шуна вай. И ду вайн коьрта хаа дезаш дерг. أولا وقبل كل شيء. Массо а хӀуманал хьалха, Дала тӀедихкина долуш долу фард Ӏамалш, уггар хьалха вай охьадуьйладелча, شهادتان, Дела цхьаъ вар, элча бакъвар, шиъ тоьшалла, юха цул тӀаьхьа إقام الصلاة, перз ламаз дар, юха цул тӀаьхьа закат лучу бараме кхаьчча, закат, юха цул тӀаьхьа мархий бутт тӀебеача кхобуш долу марха, юха цул тӀаьхьа ваха ван аьтту болуш хьаьжцӀа ца воьдуш ца Ӏар, перз Ӏамалш ю уьш. Иштта кхин дуккха ю уьш йийца вайна хан езар йолуш. Цундела, лераме бусалба нах, тахана вайна билгалдаьлларг хӀун ду? Суннат Ӏамалш йийцарца ваьш тӀаьхьа йолуш йолу перз Ӏамалш тӀехь ваьш само ян езар, цу тӀехь вай кӀадо ян ца езар, и хе вайна, и билгалдели вайна. Перз Ӏамалш кхочушйича бен суннат Ӏамалш тӀедовла вай хьакъ доций хе вайна. Суннат Ӏамалшкахь вай совдевлча хуьлуш йолу ял хе вайна. АллахӀ Деле доьху вай боккъала, ислам дин толадойла Цо. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الشرك والمشركين يا الله. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. АллахӀ Деле доьху вай боккъала, АллахӀ Дала бакъо гойтийла вайна. Бакъо, бакъо йолуш ю и бакъо, бакъдерг бакъ дуйла хоуьйтийла вайна АллахӀ Дала. Иза хьанна хууш дац, АллахӀ ца хаийтча. Бакъдерг бакъ дуй. АллахӀ Дала, وارزقنا اتباعه, оцу бакъонна тӀаьхьадаза лойла вайна. Цул тӀаьхьа: «وأرنا الباطل باطلا», галдаьлларг нийса доцург нийса доций хаа Дала кхетам лойла вайна. «وارزقنا اجتنابه», оцу АллахӀ Деле доьху вай, нийса доцуш дерг нийса доций вайна билгалдаьллачул тӀаьхьа, оцу нийса доцучух АллахӀ Ӏалаш а дойла вай. «وحبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا», АллахӀ Дала вай дегнаш чохь ийман хазадойла вайна. «وكره إلينا الكفر والعصيان», АллахӀ Дала Шена Ӏеса хилар, Шеца керстанал дар Дала къахьдойла вай дегнаш чохь. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأقم الصلاة.